Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, tus no kuv yog Tooj Yaj na, hnub no kuv tuaj tham ob peb lo lus rau kuv cov txheeb ze thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Mas hnub no yog hnub Thursday lub 4 hlis hnub tim 2 xyoo 2020 na. Tam sim no raws li sawv daws yeej paub yeej hnov lawm, nyob lub teb chaws no muaj kev cov nyom ntau yam tas zog. Qhov kub ntxhov tshaj plaws ces yog cov kab mob coronavirus no mas kuj los mus raug rau txhua txhia qhov chaw lawm, ces tam sim no tsoom fwv kuj hais kom pej xeem sawv daws yuav tsum nyias nyob hauv nyias vaj nyias tsev. Cov hauj lwm uas tsis cam pes ces lawv kuj kom muab kaw tag, es kom sawv daws ho los mus nyob twj hauv vaj hauv tsev thiaj tsis sib kis cov kab mob coronavirus no rau ub rau no. Mas kuv tsis yog kws kho mob, kuv tsuas tham raws li qhov kuv hnov los thiab kuv paub los xwb. Yog leej twg ho xav paub txog cov kab mob coronavirus no no ces nco ntsoov ho mus saib los yog mloog tsoom fwv cov lus tshaj tawm hauv nej qhov local health department thiab cov nom tswv hauv nej lub zej lub zos na. Mas tam sim no kuv paub thiab kuv hnov ces peb cov Hmoob sawv daws ces tus twg los paub tag nrho li, yam tshuaj twg yuav kho thiab yuav tiv thaiv tau uas cov kab mob coronavirus no ces mus saib Facebook thiab YouTube ces tawm thoob plaws tag nrho na. Mas qhov ntawd no ces kuv kuj yog ib tug nim no hais lus pov hauv YouTube thiab, thiab nim no nyob Facebook heev thiab na, tab sis nim no uas tej yam zoo li ntawd no ces kuv kuj tsis ntseeg thiab. Mas yog nej yog kuv cov txheeb cov ze cov phooj ywg no ces ho txhob ntseeg tej ntawd thiab. Lus tseem ceeb hais txog cov kab mob coronavirus no no ces qhov tseeb ntawd yog qhov uas health department hais na. Mloog tej lus ntawd ho ceev faj raws li nom tswv tej nim no uas lus qhia thiab, sawv daws thiaj tsis raug tej kev uas phom sij puas ntsoog los ntawm cov kab mob no thiab. Tam sim no twb hnov tias muaj ntau yim Hmoob uas kuj yog cov mob lawm thiab no na, mas kuj tsis paub qhov detail thiab, mas tsuas hnov li ntawd thiab xwb. Sawv daws ho caiv thiab. Tib vib thi uas yuav ua rau yus tsis mob tej no ces yuav tsum yog txhob mus ntsib txhob mus kis ntawm cov neeg uas mob cov no los xwb na. Mas tam sim no mas peb kuj muaj ntau yam kawg li thiab. Nyob rau peb Hmoob no ces cov uas yuav kho tej kab mob no li cas los yeej muaj tag nrho li thiab. Ib co mas tias peb hlis hnub tim 30 mas yuav tsum caiv thiab, yog tus twg caiv dhau qhov no mas yuav nyob coj phum tsis raug tej kab mob no thiab, tus ua li cas los kuj muaj na. Mas kuv kuj yog ib tug tseem coj kev cai dab qhuas thiab ces kuv kuj yeej tseem cab xov liaj thiab, nim no uas muaj ntau liaj coj los lo qhov rooj thiab, ho muaj ntau xov liaj coj los khi tes khi taw thiab, ces tej qhov no ntawm kev ntseeg xwb na. Ces tus thov Vajtswv li cas los nyob ntawm yus txoj kev ntseeg, tus ho yuav ua neeb ua yaig los ho yuav fiv yees los yog yuav ua tshuaj nplooj los yog fiab ntxaij coj los tshuaj nplooj rau qhov rooj los qhov no nyob ntawm sawv daws xwb. Ib qho ntxiv ib qho txoj kev kaj siab ntawm sawv daws ces nyias ua nyias raws qhov nyias nyiam na. Mas raws li nom tswv hais tawm ces nyob rau peb nyob hauv Minnesota hauv no, nyob li hnub no na, yog lub 4 hlis hnub tim 2 xyoo 2020 no no ces hauv Minnesota no muaj 742 case uas yog cov lawv yeej kuaj tau tseeb tseeb hais tias muaj mob COVID-19 los yog coronavirus no lawm. Ho cov uas ho tuag los ntawm cov mob no mas muaj yog tag nrho yog 18 leej na. Mas ib co ces lawv kuj hais tias tsawg mus no ntshai dab tsi no na, tab sis koj muab xav tias ntawm ib leeg ntawm 18 leej uas cov ho noj tsis qab nyob tsis zoo ntawd, yog tus ntawd yog ib tug neeg koj lub cuab lub yig los koj tsev neeg no koj xav li cas na? One is one too many na. Tam sim no no ces sawv daws ho yeej meem ceev faj thiab yeej meem caiv, tsis cam pes los ho txhob mus ncig ub ncig no thiab thiaj tsis nim no raug tej kab mob no na. Mas ib co phooj ywg sawv daws ces kuj hais ub hais no thiab kuj hais tias ua cas twb yog zoo no xwb pheej yuav ntshai ua luaj li. Ib xyoos twg no cov mob tuag los ntawm tej khaub thuas los yog cov common cold no ntau tshaj tej ntawd, tsheb sib nraus mas neeg tuag coob tshaj ntawd, cov neeg kaus me nyuam pov tseg xwb los tseem coob tshaj ntawd lab lab tus xwb, ua cas tej ntawd ho tsis ntshai, tej nyuag mob coronavirus no ho ntshai na. Mas qhov no no ces kuv hais rau nej tias cov kab mob coronavirus no ib hom virus tshiab tshiab na, es nyuam qhuav tshwm sim xwb ces tib neeg lub cev no tsis tau swm rau, ces tsis tau muaj qhov phum tab thas li Thaib hais los yog immune system li Amelikas hais los mus tiv thaiv tau cov no na. Ces nws tsis ib yam khoom muaj sia twg li tej kab mob thuaj pais koj noj tshuaj rau yuav tua tau tej ntawd na. Ces qhov no thiaj yog qhov nyuab nyuab rau cov kws kho mob los kho sawv daws na, mas sawv daws yeej paub paub thiab hnov hnov lawm cov coronavirus no no ces nws ua rau koj lub ntsws ntawd txheem dej ces tsis muaj cov tshuaj kho tau ces koj ua tsis tau pa ces nim no yog mus pw hoo maum ces lawv yuav muab cov machine los pab yus ua pa no coj los nruab rau yus xwb ces tam sim no cov machine ua pa los yog cov respirator no mas tsis muaj txaus na. Cov no mas luag npaj rau tej case uas mob hnyav hnyav xwb ces ib lub tsev kho mob no tsuas npaj me ntsis xwb. Vim yav tag los no yeej tsis muaj tias neeg yuav mob mob txij phav leej kaum phav nees nkaum peb plaub caug phav leej ua ke thooj txhij no na, ces lawv tsis npaj ntau mus ntawd ces tam sim no no ces qhov tsoom fwv yuav kom sawv daws nyias nyob nyias vaj nyias tsev kom txhob kis cov kab mob no mas yog tus twg ho muaj mob tej no lawm no ces ib txhia kuj tsis mob loj thiab nws txawj mob los txawj zoo, tab sis ib txhia ho muaj lwm yam mob thiab ces yuav ua rau nws mob hnyav. Ces thaum mob hnyav ua tsis tau pa no ces mus pw tom tsev kho mob ces lawv yuav tau siv lub respirator los pab thiab ces tam sim no cov respirator tsis muaj txaus na. Es yog lawv muab coj los rau cov neeg mob coronavirus no tag lawm no ces cov neeg ho mob lwm yam mob hnyav tej no los kuj tsis muaj coob mus ntawd ces cov no kuj tsis tau lub kheeb pab ua pa los lub respirator no los siv thiab. Mas tam sim no tsoom fwv thiab cov kws kho mob thiaj tias yog leej twg tsis muaj mob hnyav los tsis ceem pes los txhob mus ntsib kws kho mob thiab. Tsam ib pliag ho mus kis kab mob tom tej tod los thiab los yog ua li ntawd ces kws kho mob thiaj tsis muaj caij yuav mus nim no pab lwm tus neeg uas cov mob hnyav tshaj qhov ntawd thiab. Tej nyuag kev phais ub phais no tej no los yog tsis ceem pes ntawd ces kom muab ncua tseg, es kom sawv daws ho free up los yog kom txhob siv cov resource no heev thiab, cia tej chaw phais mob thiab tej kheeb phais mob no rau cov kws kho mob siv los rau cov neeg mob hnyav hnyav thiab xwb na. Mas tej yam zoo li no no ces ib qho nyuaj nyuaj kawg na. Tus hais li cas los muaj, tab sis cov kab mob coronavirus no mas qhov txaus ntshai ntawd no ces qhov sib kis zoo heev li. Mas yog ib tug neeg twg nws ho muaj cov mob no nws ho lam kov tej ob ncauj tej ub tej no mus kov ntawm tej ho muab tau cov virus coj mus lo ntawm tej los cov virus no yuav nyob ntev thiab koj mus kov raug tej no koj los kov qhov ncauj qhov ntswg qhov muag tej ces yuav kis rau koj thiab. Tsis tas no los tham lus xwb ces ob ncauj ya zom zaws rau ces nws kuj kis raws qhov ntawd thiab na. Mas lawv thiaj tias kom yuav tsum nyob nrug ib tug neeg twg li 6 feet, kom tham lus li kuv tham no los ob ncauj ya me ntsis los kom txhob ya tuaj txog yus thiab na. Mas tej qhov no yog tej qho uas tsoom fwv yuav kom sawv daws ua na. Hais rau kuv cov txheeb cov ze cov phooj cov ywg sawv daws thiab, lub sij hawm no ces teb chaws nyuaj nyuaj ces sawv daws yuav tau mloog hais thiab, nyias ceev faj nyias thiab, nyias ho tiv thaiv nyias tus kheej thiab nyias tsev neeg thiab kom sawv daws ho txhob raug tej kev phom sij puas ntsoog no. Vim tej no yog tej mob nkeeg uas tam sim no tsoom fwv lawv tsis tau muaj tshuaj kho na. Mas Hmoob tej nyuag hais tias muab yeeb coj los tov xyaw tshwj thwj suab li ub no los tsuas yog sawv daws lam hais xwb, kuj tsis tau paub tias muaj tseeb muaj cuav li cas. Tsoom fwv lawv kuj tsis tau muaj cov tshuaj kho tau na. Kuv xav tias yog tsoom fwv paub tias tej ntawd kho tau ces lawv yeej siv lawm. Txog txij lawv tsis siv no no ces yeej tsis tau yog ib qho uas yeej prove tau hais tias yeej siv tau li ntawd tiag thiab no na. Mas yeej meem ceev faj thiab. Hais rau kuv cov kwv tij phooj ywg sawv daws los peb ib tsoom Hmoob sawv daws, nyias ceev faj nyias thiab. Yog thaum yus muaj mob lawm ces yus yuav raug kev txom nyem na. Thaum koj muaj mob lawm ces yog mob tsis hnyav ces luag kom yus nyob yus ib leeg tsis pub txav ti lwm tus thiab. Mob hnyav ces luag tuaj thauj koj mus tom tsev kho mob ces tsis pub yus tsev neeg tuaj xyuas yus li thiab na. Ces tej tus ces mus los yeej tsis rov los li lawm thiab. Mas qhov no yog qhov nyuaj nyuaj na. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws muaj tej txheeb tej ze tej me tub me nyuam, nyias yuav tau ceev faj nyias. Yog koj tsis ceev faj koj muaj mob lawm ces lawv tuaj kuaj kiag koj ib leeg mob xwb, koj cov me nyuam tsis mob ces lawv yeej tsis pub koj nyob xyaw koj cov me nyuam li thiab na. Ces qhov no ib qho nyuaj nyuaj na. Tham li rau ib tsoom kwv tij phooj sawv daws, ceev faj qhov no mus, tsoom fwv hais tias cov kab mob no tej zaum tseem sib kis ntau tshaj qhov no thiab. Mas ntshe yog plaub tsib lub hlis tom ntej no mas thiaj txog qhov uas cov kab mob coronavirus no muaj tsawg zuj zus tuaj mus thiab. Tam sim no no ces sawv daws nyias ceev faj nyias na, kom sawv daws ho nyob tsob phum thiab. Kuv lus tuaj tham pem rau ib tsoom phooj sawv daws ces muaj li no xwb. Nyob twj hauv vaj hauv tsev yog tsis ceev pes na, ho cov ho mus laj mus kam, nej cov hauj lwm yog cov essential work los yog cov hauj lwm ceev pes no, tsoom fwv hais tias yuav tsum tau ua no los nyias ceev faj nyias thiab kom txhob raug tej kab mob coronavirus no thiab na. Kuv lus ntsib nej li no xwb, thov kom sawv daws nyob zoo. Ntawm no kuv yog Tooj Yaj, hais tawm nyob hauv Saint Paul, Minnesota tuaj na.